Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i gyfrifo APR, sef Annual Percentage Rate yn Saesneg, cyfradd ganrannol flynyddol yn Gymraeg. Nawr mae APR yn cael ei ddefnyddio ar gyfer cyfrifon ble mae'n rhaid talu am y cyfrif neu mae yna gostau ychwanegol yn gysylltiedig ar y cyfrif. Os ydy o'n gyfrif cynnilo, lle dyn ni'n rhoi pres i gadw'n saff efallai yn y banc, dyn ni'n cyfrifo'r APR drwy ystyried y llog sydd wedi'i gronni dros un flwyddyn, hynny ydy y pres ychwanegol dyn ni wedi dderbyn ar y buddsoddiad cychwynnol, tynnu ffwrdd unrhyw gostau dyn ni wedi gofod talu, rhannu'r cwblot wedyn hefo'r gwerth cychwynnol ac olaf lluosi hefo 100%. Ar y llaw arall, os ydy o'n gyfrif benthyg arian, efallai yn morgais neu yn fenthyciad o'r banc, yna i gyfrifo'r APR, dyn ni'n ystyried y llog sydd wedi gronni dros un flwyddyn, a mae hwn yn rwan yn rhywbeth mae'n rhaid i dalu nôl i'r cwmni neu'r banc, ychwanegu adio ymlaen fan hyn unrhyw gostau ychwanegol, rhannu'r cwbwlot efo'r gwerth cychwynnol ac fel uchod lluosi hefo 100%. Nawr un nodyn sydyn yn mynd hyn yn awr, fel arfer ar gyfer cyfrif cynnilo, does yna ddim costau yn gysylltiedig ar cyfrif. Ac felly, os yw'r costau yn zero, mae'r APR union rhyw fath ar AER. Ac felly, fel arfer ar gyfer cyfrifon cynnilo, dyn ni'n gweld y gyfradd AER yn cael ei hysbysebu. Eto, does o ddim costau yn gysylltiedig ar cyfrif. Ac fel arfer ar gyfer cyfrif benthyg arian, mae yna gostau yn gysylltiedig ar cyfrif, ac felly yn yr achos yma, mae'n rhaid iddyn ni ddefnyddio'r APR, fedrwn ni ddim defnyddio'r AER, ac felly, fel arfer, fynd yn ni'n gweld cyfrifon benthyg arian yn cael ei hysbysebu, yr APR dyn ni weld wrth ochr y cyfrif. Nawr, gadewch i ni ystyried enghraifft be mae rhaid iddyn ni gyfrifo'r APR mewn achos benodol. Yn yr enghraifft yma, mae Hannah yn bwriadu benthyg 20,000 o bunnoedd o gwmni Loans for You. Mae'r cwmni'n cynnig cyfradd llog 3.5% bob chwarter ac yn codi tal blynyddol o 50 pint am ddefnyddio'r cyfrif. Yn gyntaf, faint o log bydd y benthyciad yma neu gronni dros gyfnod o un flwyddyn? A wedyn, cyfrifwch yr APR ar gyfer y benthyciad yma. Felly gychwyn faint o log mae'r benthyciad yn ei gronni mewn blwyddyn. Wel, dyn ni'n cychwyn hefo 20,000 o bunnoedd, ac yna mae'r cyfradd llog yn 3.5% bob chwarter. Pob chwarter felly mae'r benthyciad yn mynd fyny o 100% i 103.5%. Ac felly byddai gyfrifo cynnydd o 3.5% drwy luosi hefo 103.5%. Na gafo hyn yn digwydd bob chwarter, mewn blwyddyn gyfan fe hyn yn digwydd 4 gwaith. Felly byddai luosi hefo 103.5% 4 gwaith drwy ddefnyddio'r pŵer 4 yn fan hyn. Estyn cyfrifiannell allan i wneud y swm yma, 20,000 lluosi efo 103.5% i'r pŵer 4, ond mae hyn yn dod allan fel hyn ar gyfrifiannell, ac efo arian mae rhaid talgrynu i'r geiniog agosaf yn fan hyn, 13,770 pint a 28 ceiniog sy'n gynnu fi, mae hyn i'r geiniog agosaf. Dyma yw gwerth y benthyciad felly ar ddiwedd cyfnod o un flwyddyn, ond faint o log sydd wedi cael ei gronni yw'r gwahaniaeth rhwng y pris yma a'r 20,000 gwreiddiol. Felly swm tynnu nawr, yr 13,770 pint, 28 ceiniog, tynnu 20,000 i ffwrdd, ac os dwi'n gwneud hynna, mi fydd gynnu fi 1,770 pint, 28 ceiniog, o log wedi cael ei gronni yn ystod y flwyddyn. Nawr, dwi'n mewn sefyllfa o gyfrifo yr APR ar gyfer y benthyciad yma. Nawr, oherwydd na cyfrif benthyg arian ydy hwn, mae'r APR yn cael ei gyfrifo gan y fformula llog wedi'i gronni dros un flwyddyn. Na dyna dwi wedi weithio allan yn rhan A'r cwestiwn. Hwn ydy'r 1,770 a 28 ceiniog. Adio ymlaen y costau,
Nawr mae costau, yn ôl y cwestiwn, yn 50 punt y flwyddyn. Rhannu hefo'r gwerth cychwynnol, yn yr achos yma, dyma fydd 12,000. Ac yna'r lliosi'r cwbl-ot hefo 100%. Felly, yr ei llifau fewn i'r fformwyl yma, y llog sydd wedi cael ei gronu dros un flwyddyn, wel hwnna di'r 1,770 punt, 28 ceiniog. Y costau, mae yna dal blynyddol o 50 punt, felly adio 50 punt ymlaen. Rhannu efo'r gwerth cychwynnol, wel oedd y benthyciad ar y gychwyn y flwyddyn yn 12,000, ac yna lliosi hefo 100%. Eto, defnyddio cyfrifiannell i weithio hwn allan. Felly, wna i ddefnyddio bottom fraction. 1,770, 28, adio 50, rhannu hefo 12,000. A mae hynna'n 10.15169, lliosi fo 100, a felly 15.169% fydd yr APR ar gyfer y benthyciad yma. Nawr, cyflwyddo chi rwan drio cwestiwn o'r math yma. Estynnwch gyfrifennell papur a phensil allan i drio gweithio allan yr APR ar gyfer yr sefyllfa ydych chi weld ar y sgrin yn awr. Ac unwaith iddych chi gyrraedd eich datrysiad chi, cymharwch o wedyn yn erbyn y datrysiad cywir, yr ateb cywir, sydd erbyn awr wedi ymddangos ar eich sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.udriflig.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.